baby. Hello, bunso. Sit down first, sit down first. Anak, ang layo kapatid mo. Hi! Okay, sit down. Woo! Say hi! Hep hep! Kuya, bakit hindi ka naka-shoes? Kylie! Hi! Sabay kayo, sabay ka, sabay ka. Upo, sit down ka din. Clyde! Say hi! Hi, baby! O, anak, sabay kayo. Sit down kayo pares. Bilis, pipicture lang kayo. 3-5 eh. Hi! Kuya! Hi, kuya! Mauna ka sa pipicture. Ikaw na lang umayos, babe. O, ayan, ganyan na lang kayo. Wait, teka, pipicturean ko kayo. Pipi. Nga, bibidyo ka nga tayo. Dito ka. Huwag kang mapumesto, huwag ka na umandar. Huwag ka na umandar. 1, 2, 3. You want taho? Tara na. Bye-bye! Oh, di ba? Ikaw sila, ayos ka dyan. Mas marami yata sa'yo. Sa akin, dalawa lang yung nilagay. Nasa entrance kasi, eh. Diyan yung red na red kunin mo. Diyan yung red. Yung super red. Oh, ito ba? Wow! Wow! Put it there. Yeah! Okay, let's go, let's go, let's go. Pero meron kayo na anuhan dito. Ito, red na red. Wow! Ayun pa, yun o. Get. No, this one. This one, get. One more. More. Get. Wow. Wow, yay! Here, another one. Wow! Kuya! Asan ka, kuya? Tingin nga. Wow. Oo, sige, yung red na red. Ito, oh. Kuya. Kuya, ito, kuya. Kuya, wag yan. This one. Okay, dahan-dahan lang. Okay. Sa? Oh, dito sa kabila. Para, maganda. Pwede mo pa ulit. Isa pa. Ulit, sige pa. Ayun? Oo. Basa yun eh. Basa. Ah, sige, ito na lang. Wow! Oh, pipicturean kita. Dahan-dahan lang. Tingin kang konti dito. Dito ka. Ayan. Wow!
titingnan nyo yung, bago nyo cutting, titingnan nyo muna kung may bulok. Clyde. This one, Clyde, oh. Wow, ito, oh. Kaya mo siya, ma. Pick mo, pick! Pick! Walang nadapa. More pa. Mahirap pas dito ang ganito. Sige, sige. Here. Di ba nga nalalaglag lang? Bakit? Matik na sumubsaw. Amaze na amaze siya. Mga ganyan pa eh. Oop! Kasi ba ano, may daan doon. Baka nalaglag. Ayun pa, oh. This one, oh. Yun. Patingin, smile! Amaze na amaze. Ha? Ito na ka. Ito na lang, mama. Ito na lang, ma, oh. Ito. This one. Get mo, pakuha mo, ma. Pakuha mo. Pahawakan mo sa kanya. Ay, this one, get. Oo. Ayun. Ganun sana, ganun. Para napipik niya na maayos. One more. Ay, bigyan. One more. Kain. Eat na. There, sa kabila, malalaki. Saan ka bila? Diyan? Sabahan mo ako? Ready ah. Happy birthday, Clyde. Happy birthday, Clyde. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Clyde. Happy birthday, Clyde. Happy birthday, Clyde. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Clyde. Namatay. Lapit ko na lang natin sa'yo. Lapit ko tapos dito na lang. Okay na. Just wait. Medyo may malamig at mahangin. Okay, blow. Blow. Yay!